Ngusanĩsyo ũtongoinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩũendee na kwongeleka ĩtina wa spika wa mbunge ĩno Kevin Kinengo Katisya kũlea kũtambũa moalyũku ala maneekiwe mbungenĩ ĩĩ nĩ kyama kya Wiper. Ũla ũsakũiwe ta mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Mũnyoki Mwenzi, nĩwatũla mũtĩ spika Kinengo ũndũ wa kũlea kũatĩĩa ũtwi wa kyama kya Wiper. Ayasya kana Kinengo alea kũatĩĩa moalyũku aa ma kyama nũkwosewa ĩtambya ya kũng'uthũlwa. Onesmus nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Amemba ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ mũtongoi wa ala aingĩ Mũnyoki Mwenzi nĩmatelemya kũmũvetanga ũtongoinĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo kwa kĩla maweta kana ethĩĩtwe aivĩngĩĩsa kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwa kũlea kũtambũa ũtongoi ũla wendekethetw'e nĩ kyama kya Wiper mbungenĩ ĩsu. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa mbingĩlo sya mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaweta kana ũmũnthĩ mbunge ya kaunti ya Kitui nĩkwakũsĩĩwa mũvĩtũũkano katĩ wa amemba mayo nthĩnĩ wa syĩkalo ila syendee vo, vala maweta spika kũlea kũtambũa mwamũlo wa kyama kya Wiper nĩ kasĩla kake ka kwĩnũka. Na twamina ũsakũa, katiba nĩ very clear, nĩkatũnengie sovereign power ya mwene nthĩ. Twĩ nayo. Speaker ũla ũkũtũthĩny'a na ũtakwenda kũatĩĩa justice, nithyĩ twamũnyuvie. So twĩ na nzĩa mbingĩ sya ũmũlasimĩthya eke kĩla kyaĩlĩte. Kwoou mweew'a tũendee na kũsukumana, ti kaũ tũkwĩthĩa tũkĩka, twĩlasimĩthya nĩ kana kĩla kyaĩlĩte kĩkwe. Nĩkwĩthĩwa twĩ na nzĩa mbingĩ ila syĩkĩtwe katika katiba, sikekwa katika County Government Act, ona standing order itũ. Twĩ na nzĩa mbingĩ sya kũ make sure kĩla kyaĩlĩte nĩkyatendeka. Tũkasisya tũkethĩa nũndũ nĩtũtatie kũmũlũnga na nzĩa ĩla yaĩlĩte, na twĩ hope nũkwĩw'a ekane na kũaany'a mbunge tafadhali, because aema tũkeka kĩla kyaĩlĩte. Ĩngĩ nĩmamũkũnany'a spika ũũ ta we kĩtina kya mũvĩtũũkano ũla wĩthĩĩtwe mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, vala maweta kana ethĩĩtwe aivĩngĩĩsa ũtongoi wa kyama kya Wiper na kĩu kũlea kwendeesya amemba ma kyama kĩu na ala maweta tamo maneekie moalyũku asu kwĩsĩla ũkũni wa kura. Twĩthĩwa na option ĩngĩ ethĩwa spika ndeetĩkĩla ũtw'ĩo wa kyama kana majority whip nũũ, majority leader nũũ, na changes ila manekie sili ata, atangaze katika mbunge. Twĩthĩwa na any other option at all kwanzia process ya kũ make Kinengo etĩkĩle kana nithyĩ twamũsakũie. Ndaatũsakũa. Na ndaasakũa nĩ mwene nthĩ. Na nĩtũkũlya mwene nthĩ bado. Nũndũ kaũ nĩwingĩvie mũno katika mbunge ya Kitui. Tũikesa ũthũkũma mwene nthĩ. Oyu twĩ na syumwa ta itatũ kuma twavingũa, na vayũlũ twaaĩka, no tũka nĩ next order, nũndũ wa makaũ ma speaker, ala weetete we mwene. Speaker ũũ twasakũa twĩasya nĩ mũndũ mũseo, mũndũ mũnini, tũtonya kũmũnenga wĩa, ĩndĩ nĩtũmanyie kana ndatonya ũtũtwaa vandũ. Twĩthĩa na budi mwene nthĩ, nĩtũ invite, etei petition, mũtwĩnũkĩe kana mũtũ request kana mũtũ coerce speaker ũũ, tũsyoke vaya drawing board, tũkamũ impeach kana mbunge ĩvingwe. Nũndũ mwene nthĩ ndwĩsa ũkwata ũtongoi mũseo kwĩsĩla mbunge ĩno vala vavikwa, emwe tũkethwa na speaker Kinengo. MCA wa Matinyani ũla ũnyuvĩtwe wa kyama kya NARC Sylvester Yaamu ũmũnthĩ nĩwaumalũkya syĩkalonĩ sya mbunge ĩsu vala ũkũkonany'a spika na kwĩthĩa aivĩngĩĩsa syama ila ingĩ mbungenĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui o tondũ ũkũelesya. A divide Wiper katĩkatĩ. Amina vu, athesya kaũ kũla kwĩ Malombe. Auma vu, aete kaũ NARC. Him is a divide and rule tactic. Na ithyĩ ta andũ ma NARC tũimũnenge mwana a divide kyama kitũ. No, na tũimũnenge mwana a divide andũ ma Kitui. Na tũimũnenge mwana a undermine Governor Malombe. Na tũimũnenge mwana andũ ma Kitui malee ũthũkũmwa. It will be foolishness for us. Ona Ngai ndew'a mũyo tũlete ũthũkũma mwene nthĩ twasakũiwe kula singĩvĩtu na tũka vaa mbungeni. Ngai nĩwatumanĩe. Kwoou nyie nĩasya mũndũ ũla ũkũkyamana na ngĩthũkũma andũ ma Matinyani, nĩasya kana nĩthĩa mũndũ wa mbee kũsaini na speaker must go and we have to rescue speaker from himself. Televota Blingwa Mova Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.